tōtarangi e tū nei, he naka riri, he naka tāua, ue, ue, nuku, ue, ue, rangi tukia, te kawaru rā, ko te hautonga e te ara mai rā. Ko tino he toki nui te toki toki ro, te toki toki tā wāhi e, ka whanatua, ka hahau, te takapu o te rangi e tū nei, ka hina, ka mate, ka whakataka te hau. Ka whakataka te hau ki te uru, whakataka te hau te tona ki a mākinakina ki uta ki a mātaratara ki tai e hī ake ana te atukura he teo, he uka, he hau hunga uhi wero haramai te toki e, haumi e, hui e, tāiki e. Tērā ki a Taumān hoki ko te mauri, ko te mauri o Rangimarie o Papa, ko te mauri o Io te aho tapu e. Te taumaen hoki, arā ana hoki te whakapapa, ko te pū, ko te wō, ko te mora, ko te aka, ko te reha, ko te wānui, ko te kune, ko te whē, ko te kore, ko te pō. Mai te pō, tau atu ana hoki ki runga ana hoki i tēnei papa. Tērā ki runga i a Papatūānuku ka Ranginui e tū iho nei. Reira whano, whano, tū mai te toki e, haumi e, hui e, haiki e. Nō noho ki tēnei te mihi anō ki kā Ranginui e tū iho nei a Papatūānuku e takoto nei. Tērā anō ki te papa whenua e takoto nei anō hoki e mihi kau anō ki kia koe. Tērā anō mai anō hoki te uhi mai a koe te tanu mai anō hoki te oneone. Kaua reo wareware anō hoki. Ko tātai tini ai te takoto mai rā, anō anō hoki te mihi. Haere, haere, haere. I ai te kī ko taku manawa e kakapā ana ka pā ki te whetu ki te manawa kua taka nei te rua. Kotahi nā ka kite te mate. Kotahi nā ka kite te hē ko taku tau kahurangi tēnā ki te hui nō te kahuranga o te teki whai rā. Whano, whano, tū mai te toki e haumi e, hui e, tāiki e. Tau mai, ko te mauri, ko te mauri e ho, ko te mauri a Rani, ko te mauri o Papa, ko te mauri o Io, te Hatapu e. Tau mai te mauri a Tū, wiri wiri a Tū, wana wana a Tū, whakaihi a Tū, whakahoho. Tau mai te mauri, tēnei ia, tēnei, tahutoki tēnei wānanga ki au kai tā te matāra. Anu mai, And we don't, we don't go loud. We just stay there. We just stay there. Tau kai tā te matāra, whano, whano, tū mai te toki e. Tāiki e! Ngāti Pāoa e mihi ake nei, tēnei wā, Ngāti Hura, Ngāti Tapu, a Te Uri Karaka, tēnei te mihi ki a koutou, whano, whano, tū mai te toki e, hou e, hui e. Tau mai ko te mauri, ko te mauri o rono, ko te mauri o Rangihiria, ko Rongo Marae Roa, tēnei hoki te onone, tau mai ana hoki ko tōna mauri, te ruku ana hoki tēnei wāhanga, tēnei mea te karakia. Tērā te wai tapu o Rongomai, i whiti mara mai koe, i whiti mai nuku, i whiti mai rangi. Tērā ka reira ko te mauri, te wai o Poutini, pakoko tī, pakoko tā. Tērā te mauri ka rere mai ana hoki ki tēnei wāhanga o tēnei whakatau, tērā kia tau mai ko te mauri, te kōringa o te toanga. Tēnei te uri nui, te uri roa, te uri whakawhetua ana hoki, kia tau mai ko tōna mauri ko te mauri o Rangi, te mauri o Papa ko te mauri. Tēnei uri tawhito, whano, whano, tū mai te toki e, haumi e, hui e, Ka pai, koia te rākau te. Ka pai. Tērā anō hoki, hoki atu anō hoki ki ngā karakia, ki ngā kōrero o neherā. Ā, nā Tāne anō hoki i kākauhuria ki tōna whaea a Papatūānuku, i tau mai ai ko te rākau tapu o te wao tapu nui a Tāne. Nāna anō hoki te aroha ki tōna whaea kia tau mai anō hoki i tēnei mea te rākau tapu. Nā reira, e tū Tāne e, e tū e. Au e Tāne māhuta tū teitei mai rā whātoro atu nei ki I ngā rangi tūhā ā aua tū tonu tū tonu hei tohu taikaha tū pakari koe. Hei pou tokomanawa hei pou atawhai whakaruruhautia e koe Tāne Māhuta ngā whakairitanga ona tūmanako e. I roto i te pouri aue te mana te ihi tū mai tū mai Tūturu whiti whakamaua kia teina! Teina! Haumi e hui e! Tāi Kāti rā tēnei te wāhangi ki a tātou te wāhanga tapu, pau mā hoki te oneone ki roto i a ia. E mau kia ana hoki tō tātou waka ki uta. Kio, kio, Toia te waka, kio, kio, Toia te waka, ki runga i te marae. Me he pitau whakareia te te hura te waka ia. Titiro ki ngā wai o Waiheke e hora, me he pipi whararoa tawato te pae, tawato te pae. Haumi e, hui e! Ko tēnā rā kōrua Ranginui, Papatūānuku Tāngaroa Tāwhirimātea. Ana i te karakia i te whakamana o koutou hei oranga i te iwi o te motu nei. Hei manaaki i te kaianga o tātou whare hou ko te whare wānanga te poipoi a aku tamariki te whai mātauranga. Tēnā rā koutou, tēnā rā koutou, tēnā rā koutou. Reira, koira te wahange ki a tātou ko te tēnei mahi te karakia. Ladies and gentlemen, boys and girls, thank you for the ceremony this morning. Thank you very much for coming out. Our ground is now open to our builders to do their mahi. It's great to be here and have you all here this morning. Reira, mihi nui ana ki a koutou.